les versets 13 à 35. Le premier jour de la semaine, elles se rendirent au sépulcre de grand matin. Attendez voir, excusez-moi. Et voici, ce même jour, 2 disciples allaient à un village nommé Emmaüs, éloigné de Jérusalem de 60 stades. Et ils s'entretenaient de tout ce qui s'était passé. Pendant qu'ils parlaient et discutaient, Jésus s'approcha et fit route avec eux. Mais leurs yeux étaient empêchés de le reconnaître. Il leur dit : « De quoi vous entretenez-vous en marchant pour que vous soyez tout tristes ? » L'un d'eux, nommé Cléopas, lui répondit : « Es-tu le seul qui, séjournant à Jérusalem, ne sache pas ce qui est arrivé ces jours-ci ? » « Quoi ? Leur dit-il. Et ils lui répondirent : « Ce qui est arrivé au sujet de Jésus de Nazareth, qui était un prophète puissant en œuvre et en parole devant Dieu et devant tout le peuple, et comment les principaux sacrificateurs et nos magistrats l'ont livré pour le faire condamner à mort et l'ont crucifié. Nous espérions que ce serait lui qui délivrerait Israël. Mais avec tout cela, voici le 3e jour que ces choses se sont passées. Il est vrai que quelques femmes d'entre nous nous ont fort étonnés, s'étant rendues de grand matin au sépulcre, et n'ayant pas trouvé son corps, elles sont venues dire que des anges leur sont apparus et ont annoncé qu'il est vivant. Quelques-uns de ceux qui étaient avec nous sont allés au sépulcre, et ils ont trouvé les choses comme les femmes l'avaient dit. Mais lui, ils ne l'ont point vu. Alors Jésus leur dit : « Ô hommes sans intelligence, et dont le cœur est lent à croire tout ce qu'ont dit les prophètes, ne fallait-il pas que le Christ souffrît ces choses et qu'il entrât dans sa gloire ? Et commençant par Moïse et par tous les prophètes, il leur expliqua dans toutes les Écritures ce qui le concernait. Lorsqu'ils furent près du village où ils allaient, il parut vouloir aller plus loin. Mais ils le pressèrent en disant : « Reste avec nous, car le soir approche, le jour est sur son déclin. » Et il entra pour rester avec eux. Pendant qu'il était à table avec eux, il prit le pain, et après avoir rendu grâce, il le rompit et le leur donna. Alors leurs yeux s'ouvrirent, et ils le reconnurent, mais il disparut de devant eux. Et ils se dirent l'un à l'autre : « Notre cœur ne brûlait-il pas au-dedans de nous lorsqu'il nous parlait en chemin et nous expliquait les Écritures ?» Se levant à l'heure même, ils retournèrent à Jérusalem, et ils trouvèrent les 11 et ceux qui étaient avec eux assemblés et disant : « Le Seigneur est réellement ressuscité. Il est apparu à Simon. » Et ils racontèrent ce qui leur était arrivé en chemin et comment ils l'avaient reconnu au moment où il rompit le pain. Il y a des moments où l'on marche, mais sans vraiment savoir où l'on va. On avance parce qu'il faut avancer. On parle parce que le silence serait trop lourd. On espère encore un peu, mais surtout, on est déçu. C'est exactement là que commence notre histoire. 2 disciples marchent sur un chemin poussiéreux. Ils quittent Jérusalem. Ils quittent le lieu des promesses. Ils quittent aussi leurs rêves brisés. Ils avaient cru, ils avaient espéré. Ils pensaient que Jésus allait changer le monde. Et maintenant, Jésus est mort. Et quand l'espérance meurt, les chemins deviennent longs.
Ils parlent entre eux, ils refont l'histoire, ils analysent les événements comme nous le faisons après une épreuve. Qu'est-ce qui s'est passé? Pourquoi Dieu n'a-t-il rien fait? Et pendant qu'ils parlent, quelqu'un s'approche, Jésus lui-même. Mais ils ne le reconnaissent pas. Jésus ne les attend pas au temple. Il ne les oblige pas à revenir vers lui. Il vient sur leur chemin, même quand ils s'éloignent, même quand ils doutent, même quand ils tournent le dos à Jérusalem. Dieu marche souvent avec nous, incognito. Nous pensons être seuls, mais déjà quelqu'un écoute notre conversation. Jésus demande: de quoi parlez-vous en marchant? Quelle question étonnante! Le ressuscité fait semblant d'ignorer, parce que Dieu veut entendre notre cœur avant de donner ses réponses. Alors, les disciples racontent tout, leur espérance, leur déception, leur confusion, et ils prononcent cette phrase bouleversante: nous espérions. Pas nous espérons, mais nous espérions. La foi est passée au passé. Alors Jésus parle. Il ne commence pas par un miracle. Il ne dit pas « regardez mes mains ». Il ouvre les Écritures. Il relie leur histoire à la lumière de Dieu. Il leur montre que la souffrance n'était pas un échec, mais un passage. Que la croix n'était pas la fin, mais le chemin. Et soudain, leur cœur commence à brûler. Pas leurs yeux, leur cœur. Parce que la foi renaît souvent intérieurement avant de devenir visible extérieurement. Parfois, nous demandons des signes spectaculaires, mais Dieu commence par transformer notre compréhension. Il change notre regard avant de changer nos circonstances. Arrivés au village, Jésus fait semblant d'aller plus loin. Et Jésus entre. Il s'assoit à table. Il prend le pain. Il bénit. Il rompt. Il donne. Et soudain, leurs yeux s'ouvrent. Ils reconnaissent Jésus. Mais au moment même où ils le reconnaissent, il disparaît parce que maintenant, ils n'ont plus besoin de le voir pour croire. Ils se regardent et disent: notre cœur ne brûlait-il pas en nous? Quelques heures plus tôt, ils fuyaient Jérusalem. Maintenant, de nuit, ils y retournent en courant. La rencontre avec le Christ transforme toujours une fuite en mission. La fatigue devient énergie. La tristesse devient annonce. La peur devient témoignage. Ils deviennent les premiers prédicateurs de la résurrection sans même avoir préparé de sermon. Ils ont simplement rencontré Jésus vivant. Peut-être que certains aujourd'hui marchent sur leur propre chemin d'Emmaüs. Une prière restée sans réponse, une espérance restée déçue, une foi devenue fragile. Nous pensons peut-être que Dieu est absent, mais l'Évangile nous dit autre chose. Jésus marche déjà à nos côtés. Même quand nous ne le reconnaissons pas, même quand nos yeux sont empêchés, même quand notre espérance semble morte, et peut-être qu'aujourd'hui, ici même, Jésus pose encore la même question. De quoi parles-tu en marchant? Il écoute, il explique, il reste et il se révèle. Les disciples ont reconnu Jésus dans la fraction du pain. Et depuis ce jour, chaque fois que nous partageons le pain, chaque fois que la parole est ouverte, chaque fois qu'un cœur recommence à espérer, le chemin d'Emmaüs recommence.
Alors aujourd'hui, faisons nôtre leur prière. Seigneur Jésus, reste avec nous, car le soir approche. Nos cœurs ont encore besoin de ta lumière. Amen. Merci Georges pour ce message, ça m'a vraiment touchée. Merci. Depuis hier, je réfléchis un peu. Voilà, սիրելիներս պիտի փորձեմ թարգմանել, բայց հետաքրքիր է շատ խոսքը ու չեմ կրճատել։ Ուզում եմ, որ ամբողջությամբ լսեք, որտեղ շատ կարևոր բաների մասին է խոսվում։ Ժորժը կարդաց Ղուկասի ավետարանի 24-րդ գլխից 13-րդ խոսքից մինչև 35-ը, որտեղ խոսվում է որտեղ խոսվում է երկու աշակերտների մասին, ովքեր Էմաուսի ճանապարհին էին։ Ես տեքստը չեմ կարդա ժամանակի առումով, բայց կարող եք դուք կարդալ։ Ղուկասի ավետարան 24-րդ գլուխ 13-ից 35-րդ խոսքերը։ Կամ պահեր կյանքում, երբ մենք քայլում ենք, բայց իրականում չգիտենք, թե ուր ենք գնում։ Առաջ ենք շարժվում, որովհետև պետք է առաջ շարժվել։ Խոսում ենք, որովհետև լռությունը չափազանց ծանր է։ Մի փոքր դեռ հույս ունենք, բայց առավելապես հիասթափված ենք։ Հենց այստեղից է սկսվում մեր պատմությունը։ Երկու աշակերտներ քայլում են փոշոտ ճանապարհով։ Նրանք լքում են Երուսաղեմը։ Լքում են խոստումների վայրը։ Լքում են նաև իրենց կոտրված երազները։ Նրանք հավատացել էին, նրանք հույս ունեին, կարծում էին, թե Հիսուսը պիտի փոխեր աշխարհը, բայց հիմա Հիսուսը մահացած է, եւ երբ հույսը մեռնում է, ճանապարհները երկարում են։ Նրանք խոսում էին իրար հետ, վերապրում էին պատմությունը, վերլուծում էին անցած դեպքերը, ինչպես մենք ենք անում փորձությունից հետո։ Ինչ տեղի ունեցավ, ինչու Աստված ոչինչ չարեց, եւ երբ նրանք խոսում էին, մեկը մոտենում է, ինքը Հիսուսը, բայց նրանք չեն ճանաչում նրան։ Հիսուսը նրանց չի սպասում տաճարում, չի պարտադրում, որ վերադառնան իր մոտ։ Գալիս է նրանց ճանապարհին, նույնիսկ երբ նրանք հեռանում են, նույնիսկ երբ կասկածում են, նույնիսկ երբ մեջք են դարձնում Երուսաղեմին։ Աստված հաճախ քայլում է մեզ հետ անճանաչելի կերպով։ Մենք կարծում ենք, թե մենակ ենք, բայց ինչ որ մեկը արդեն լսում է մեր խոսակցությունը։ Հիսուսը հարցնում է. «Ինչի մասին եք խոսում ճանապարհին»։ Ինչպիսի զարմանալի հարց։ Հարություն առածը ձևացնում է, թե չգիտի, քանի որ Աստված ուզում է լսել մեր սիրտը, նախքան պատասխան տալը։ Աշակերտները պատմում են ամեն ինչ, իրենց հույսը, իրենց հիասթափությունը, իրենց խառնաշփոթը եւ ասում են այս ցավալի խոսքերը. մենք հույս ունեինք, ոչ թե հույս ունենք, այլ հույս ունեինք։ Հավատքը դարձել է անցյալ։ Այդ ժամանակ Հիսուսը խոսում է, նա չի սկսում հրաշքով, նա չի ասում, նայեք իմ ձեռքերին, նա բացում է գրությունները, նա վերաիմաստավորում է նրանց պատմությունը Աստծո լույսի մեջ, ցույց է տալիս, որ տառապանքը պարտություն չէր, այլ անցում, որ խաչը վերջ չէր, այլ ճանապարհ, եւ հանկարծ նրանց սիրտը սկսում է բորբոքվել։ Ոչ թե նրանց աչքերը, այլ նրանց սիրտը, քանի որ հավատը հաճախ ներսում է ծնվում, նախքան դրսում տեսանելի դառնալը։ Մենք երբեմն հրաշքներ ենք խնդրում, բայց Աստված սկսում է փոխել մեր հասկացողությունը։ Նա փոխում է մեր հայացքը, նախքան մեր իրավիճակը փոխելը։ Երբ հասնում են գյուղ, Հիսուսը ձևացնում է, թե առաջ է գնալու։ Ինչու՞։ Որովհետև սերը երբեք չի պարտադրվում։ Այդ ժամանակ աշակերտները ասում են. մնա մեզ հետ։ Սա ավետարանի ամենապարզ աղոթքն է։ Ոչ երկար աստվածաբանություն, ոչ կատարյալ ձևակերպում, պարզապես մնա մեզ հետ։ Եվ Հիսուսը մնում է, նստում է սեղանի շուրջ, վերցնում է հացը, օրհնում է, կտրում, տալիս է, եւ հանկարծ նրանց աչքերը բացվում են։ Նրանք ճանաչում են Հիսուսին, բայց հենց ճանաչելու պահին նա անհետանում է, քանի որ
այժմ այլևս տեսնելու կարիք չունեն հավատալու համար, նրանք ասում են. «Միթե մեր սիրտը չէր բորբոքվում մեր մեջ, քանի ժամ առաջ նրանք փախչում են Երուսաղեմից, հիմա գիշերով վազելով վերադառնում են այնտեղ, եւ Քրիստոսի հետ հանդիպումը միշտ փախուստը դարձնում է առաքելություն, հոգնածությունը ուժ, տխրությունը ավետում, վախը վկայություն։ Նրանք դառնում են հարության առաջին քարոզիչները, առանց պատրաստված խոսքի։ Նրանք պարզապես հանդիպել են կենդանի Հիսուսին։ Իսկ մենք։ Գուցե այսօր ոմանք քայլում են իրենց սեփական Էմաուսի ճանապարհով։ Չպատասխանված աղոթք, հիասթափված հույս, թուլացած հավատ։ Մենք կարող ենք կասկածել, թե Աստված բացակայում է, բայց ավետարանը այլ բան է ասում։ Հիսուս արդեն քայլում է մեր կողքին, նույնիսկ երբ չենք ճանաչում նրան, նույնիսկ երբ մեր աչքերը փակված են, նույնիսկ երբ մեր հույսը կարծես մեռած է։ Եվ գուցե այսօր հենց այստեղ Հիսուսը կրկին հարցնում է. «Ինչի մասին ես խոսում ճանապարհին»։ Նա լսում է, նա բացատրում է, նա մնում է եւ նա հայտնվում է։ Աշակերտները ճանաչեցին Հիսուսին հացի բեկման մեջ, եւ այդ օրվանից ի վեր ամեն անգամ, երբ նրանք կիսում են հացը, ամեն անգամ, երբ խոսքը բացվում է, ամեն անգամ, երբ սիրտը կրկին սկսում է հուսալ, Էմաուսի ճանապարհը նորից սկսվում է։ Ուրեմն այսօր դարձնենք նրանց աղոթքը մերն էլ. Տեր Հիսուս, մնա մեզ հետ, քանզի երեկոն մոտենում է, եւ մեր սրտերը դեռ կարիք ունեն քո լույսին։ Ամեն։ Merci à Georges et à Annie pour ce très beau message qui nous a montré depuis ce matin ce qu'on vous disait entre la réunion de prière et le culte que Jésus nous montre le chemin et qu'il marche à nos côtés. Ayons maintenant un moment de méditation qui sera accompagné par le groupe de louanges.